Tini o khe haino iko para o haino tongo do. Iko sini ang pantor phasingo thangwi tongo ayok. Para o haino tongo, selo ko ba haino kisa se him tongo hinwi nokni nokhor phaimani, phung ai khe bachakha, mairok chakha tongkha. Ajero da jang hainai hingkhe no sal thang paio. Hingkhe tini o mela bo tongkho do, tini 20 tarik Jompui mela. Hingkhe mela o thangno nainai. Tong sobo. Kera swngnale heda. Hingkhe chwng next roibar o, mane next Sunday o tournament chini je chwng o Sunday o CS mwthwngna tongmani, chwng abo next Sunday o mwthwng sinai, hingkhe norok tini thikno register khaimankha, hingkhe khe khwna o video upload khaikha khe khwna thebo khaimankha, to tini thebo khaimankha, norok da register khlaidi, chwng next Sunday o CS mwthwngnai tournament knockout khela do, CS knockout khela tournament, same chwng first phuru mwthwngya point bai tournament CS o. Aphuru je silai kwrwi, o hai, o hai rules tongmani, abo hai kheno mwthwngnai. But abo khe point bai liya, knockout wngkha ta do, khe entry fee nongno saimana, 50 taka khe narwknai, tei kuno o bari riya, o komi riya. Hingkhe je khaijak rok, o Sunday o ma thwngya hingkhe, norok ta wanadi, nongni bagwi, mane norok next o ma thwngsinai ta do, norok register khaina liya ta tai. Hingkhe CS tournament thwngna bagwi register khailai ta do. Hingke o jaga o iko kisa sa achugwi iko norok bai kok sai tongkha ta. Simba ni chwrai rok game thwngnai kobor rok. Oh, jang thang la je. Oh, ma nukha. Neng bike dana so. Oh, bike thangma, gari thangma la. O gari le tamni aro hai tong ba bo. Jam kha kha. So friends, chwng Jompui Mela o sokphaikha, lama o jam sing nokha, khe horo tei jam wngnai, hingkhe o jaga o bike rikha, hingkhe tabuk khe himang ma thangsinai khe. Iko parking rok baksa parking nai tongo, hingkhe chwng khe to bike rok kain dai tabuk kha, hingkhe tabuk himang thangsinai. Bazar buphuru Bubagrani mukti tangwi rwkha saisi maliya le, tension no paisiro mane phaiya bala khabla Jompui bazar o nadi borok hor rwk bang rwk. Roibar, Jompui bo bazar, tei obo mela. Borok no. Borok. Gate o saklani. Yang khe chwrai rok manwi mang ta. Egaino yang bai yang chwrai rok manwi mang. Sisi ni manwi rok. Oro bang ro. Guri nyai gina mela. Tam sorok khe khom. Yang khe khela mang. Khela ni ta. Current bai sabo alang sarna muchung, current bai sabo pun kahan sarna muchung. Lottery, lottery, lottery. Kurukni juice rok, tai ice cream rok, kwbangma yang khela rok bo tongo, mane khela mwthangmani ta. Ih, goro, chwrai rokni tam tongnai, balloon kamani. Ice cream. Tago hwnkhe yang khaksa di khe manwi, yang di khe chajaknai rok, yang manwi tongo. Eginta. Ba, sorni manwi pailaimani ari, bangmani, bangmani, bangmani. Sab sabo Jompui mela o phai, kisa comment khaijo. किसी भी तरह का प्रचार बनवाने के लिए आप हमारी Om. Hor rwrwk, bang rwrwk, tei bo borok phai tei do. Nini bwskango. Hor rwrwk, bang rwrwk borok. Yang o same. Mani khe tas tas jangwi mano de. Rong manwi, chwla rok manwi khe suk thasos kwrwi. Thasos nari kotor kotor. Putla thasos rok se kotorma kotorma. Borok. To sabjani gas balloon mane yakarjak thangkha na, biri thangkha. Wansa rokni. Aino hwnkhe ri mang. Mane ri mang to laino hwnkhe. Borok bangwi tongkha twrwk twrwk, hor rwrwk. Tabuk khe nongno cinematic phunuk sinai do, vlog khaile cinematic phunuk sinai. Tongthok saswlang jora, kumbui lungo barwi motomkha. Tongthok saswlang jora, kumbui lungo barwi motomkha. Boboi rai wngwi gana phaidi, khumbar wngwi bari tongna. Boboi rai wngwi gana phaidi, khumbar wngwi bari tongna. Tongthok saswlang jora. Ko tai kaini gas balloon samjani uri thangkha saka o. Friends, tabuk je hor rwrwk, borok bang rwrwk, teibo borok phaio, yo haino wng tongo. Nai di, borok aswk kwbangma hor rwrwk, bang rwrwk. Hingke tini ta hai kok guriwi haino manwi rok nai tongo. Hingke tai kunu phai. O current thangwi ri rwkha, hingke andro gundro thangkha ta. Haino baksa jaga khe light tongo. Current thangwi ri rwkha mela o. Borok bang aswk na. Hingke nogo thangsinai, hingke nai di kobo mela. Borok bangma no hare. Yang, yang phataro. O field bisingo mela. Ei, kain thang rwkha. Yang khe drive rok phalo, iko mom phalo. Bangma no hare. Borok. Oro kha current thang rwkha. Hingke nogo thangsinai, sele sukha, sata tan nai tongkha khe ba. Eko khe. Drive, ben thang rwi andro gundro hai thang si ble. Drive painai rok bangma nari. Wansa rok phalnai te. Phai khe borok bangma nari. Ebono horni bagwi aswk sijak liya khe. Current phai rwkha tabuk, current phaiya phaiya tabuk current phai rwkha yang khe lama ni view ta. Lama o borok. Drive painai tongo, drive, drive. Paima thang drive rok. Ai, ngo teibo drive phalo. Yang pani puri phal tongo jaga. Mato mela, ang do. Orpono borok kom ya nahari, borok ono bango, ono bango. Yang bo ono phaio, thango, phaio, thango, ati rok ta. Borok phano kom ya borok. Bisingo se borok bangkha, yang phataro borok bang tongo hai phano. Se manthokliya, KG o 100. KG 100. Iyaro khe paithak mai khe. Bok 30 taka KG. Kaisa tamo bai sui tong. Tai se tini bazar bwla, roibar, tamnai Jompui bazar. Bazar phano horo phano hari borok tongkho tamni khe mela bwla tini. Tini o bazar o mela. Borok tong kota horo phano. Mela o gurimang gurimang himai, mane himai gurimang gurimang leng suka. Hingke tabuk khe nogo thangsinai ko, station sok bai kha, hingke kolom suka.